Икӏи сӏотэр Жорданым укъэкӏуагъэу укъеблэгъагъ, укъеблэгъап сӏон. Япэрэджэ сигуапэ укъэкӏуагъэр. Икӏи ательемкӏэ укъэкӏуагъэу плъэгъун фае, ари сигуапэ. Сэ Туркием Къайсэр къалэм Бэсэрэк къуаджэм сыщыщ, Гусэрхэм сащыщ сэ. Хьатыкъуаеу сащыщ. Къайсэр къалэм седжагъэу, Пынарбашы раӏо, ау джы теджагъэу, ащ нэужи университетым тыкӏон паеу Анкара, Анкара университетым теджагъэу, тыухыгъэу, ащ нэужи Ходжам фэдэу тэлажьэ. Ари артистым езгъэжьэжьыгъэу университетым, ащ нэужэу непэ тыкъакӏом хьэмоджэу тыщысэу паеу ӏофэр сэшӏэ. Мы ӏоф, ӏофыгъэр сэшӏэ, ӏэшӏагъэхэр сэшӏын пае ренэу сыпылъ. Афэдэ сӏон. Икӏи ауджэ узеплъыджэ тыджагъэмрэ тытетымрэ пэмыкӏэу ары. Сэ отодидакт раӏо. Отодидакт. Сэ сэрджэ сеплъыджэ, сеплъыджэ, сеплъыджэ сиӏофхэр китапхэм сеплъыджэ кӏагъэ. ӏофхэр мыр пхъэм сыгъэстызэу, ӏофхэм сеплъызэу, мы ӏофэр мы фэдэ пшӏымэ нахь дахэ хъун, мы фэдэ пшӏымэ нахь ӏэшӏу хъун фэдэу сшӏэзэ, афэдэ нахь практико, практико, практико езгъэжьэжьы хъумэ, икӏ узеплъыджэ, узеплъыхэр къикӏыгъэ сэ. Ауджы хъугъэ тӏурэ бгъурэ фэдэу, афэдэу лъэс сэшӏэ мы ӏофыр. Пхъэр, пхъэр бгъэстынэу зы машинэ горэ щыӏ. Икӏ пхъэм зы ӏоф уфаекӏэ пхъэр поливуд раӏо инглызыбзэ, поливуд. Кавак контраплак Тыркум раӏокӏэ. Пэмыкӏэу нахь дахэу уалнут фэдэу щыт, пхъэхэри щыт. Ахэр дгъэстызэу сурэтхэр сэшӏы. Икӏ мы сурэтхэр блэкӏыгъэ нэуж сэ сиӏофэр тафэдэ хъута. Зыгорэхэр сэшӏэ, пэмыкӏым сеплъызэу сэшӏэ. Узэеплъыджэ нахь ӏэпэӏасэу ӏоф хэдэу щыт. Ама узэеплъыджэ о уеп. Пэмыкӏым ӏофхэм сызэплъэу ӏофхэр сэшӏэ. Ама сэ сиӏофэр хъун фаеу фэдэу сыгупшысыгъ. Сэ сиӏофэр хъумэ нахь бае хъут, нахь дахэ улъэгъут. Сэгупшысызэ, сэгупшысызэ сӏуагъэ ки, тэ тиадыгэр, тэ тиадыгэ мотивхэм сэрджэ сыгукӏэ нахь шӏу сэлъэгъу. Сеплъызэ, сеплъызэ, седжэзэ, седжэзэ, тэ тиадыгэ ӏофхэр, мотивхэр таукӏэ къикӏыгъэ, таукӏэ кӏуагъэм фэдэу сызэплъыджэ. Мы мотивхэр сэ сӏуагъэ ки, мотивхэр пхъэм сыгъэстын, ама зы цӏэ горэ естын фай. Пэмыкӏым сымзеплъэу, сэ сиӏоф хэдэу фертилити. Фертилити сӏуагъэ, Тыркум раӏоджэ 2013-м фертилите езгъэжьэжьыгъ. Езгъэжьэжьыгъ. Фертилитым узеплъыкӏэ икӏ къэкӏуагъэ сӏон, къыӏуагъ, фертилитым узеплъыкӏэ раӏо ки мыр Махьмут иӏоф раӏо. Туркым раӏо, адыгэхэр затэн ешӏых. Мы фэдэу къыщытхъум, къыщытхъум фэдэу хъугъэ да. Икӏ литературым, литературым ихьэм пае сэӏо. Сэ къысщэтхъум пае Сӏорэп. Икӏ фертилитир узеплъыджэ тэ Туркием Туркием туристхэм пае ӏофхэри тшӏыгъэ. Ау джы ӏофхэр сшӏагъэ туристхэми сышагъэу езгъэлъэгъунэу Таксим раӏо. Таксим. Туркием нахь багъэу туристэр къэкӏуагъэу Таксим. Ау джы туристхэм езгъэлъэгъугъэ. Дэхашэу илъэгъугъэх. Загъорэ адыгэхэр къакӏуагъэу, шӏагъэу, илъэгъугъэу, Жординым къэкӏуагъэу, Къыфэркъэмауми къэкӏуагъэу, Рихьаниеми къэкӏуагъэу, Ирак, Багдадым къикӏэу адыгэхэр къэкӏуагъэу слъэгъугъ. Зэкӏэми езгъэлъэгъу мыхэр адыгэ мотивхэм къикӏыгъэу фертилити есэӏо бэгъуагъэу фэдэу. Есӏом, ягу рехьэ къещэф, къищэфэу кӏуагъэу. Коллекторхэм, коллекторхэм есэтэу мы фэдэу ӏофэр къэзгъэкӏоу, къэзгъэкӏоу, къэзгъэкӏоу мы фэдэу къэкӏуагъэу. Икӏ ӏофэр ины хъугъэ. Икӏ ӏофэр къикӏыгъ, мыр ӏофэр мы фэдэу пытэу тафэдэу хъугъэ. Къысэпӏуагъэмэ, ар осӏон. Икӏ тэ унэм ины тыхъу зэхъум, тянэм тра иӏотыгъэ, тхьакӏумэм зыгорэхэр иӏотыгъэ. Адыгэхэр мы фэдэу, адыгэхэр мы фэдэу нахь дахэхэр къыхотыгъэ. Тыркум раӏоджэ sözlü tarih раӏо. Тхэ тхыгъэ щыӏэп, амэ уитхьакӏумэмкӏэ уянэр къыуеӏо. Уянэр къыуеӏо, бзылъфыгъэхэр къыуеӏо. Адыгэхэр мы фэдэу, адыгэхэр узеплъыджэ унэкъошхэр нахь тхьаматэхэр зэкӏэ адыгэхэр егъэбагъэу щыӏэх. Къыуаӏуагъэр зэкӏэ уитхьакӏумэ ихьагъэхэр зэкӏэ адыгэхэр инэу, пытэу зы къэралыгъом фэдэу щыӏэх. Сэри цӏыкӏум мыхэр адыгэхэр щыӏэмэ, тыдэ мы адыгэхэм? Сэлъэгъу унэм къамэр щыӏ хъун, сэлъэгъу, дыхашэу щыӏ, аба? Узеплъыджэ къалпакъэр сэлъэгъу унэм, ари сэлъэгъу, къамэр сэлъэгъу, сэшхор сэлъэгъу унэм, пэмыкӏ сянэ мыфэдэ еӏо, пэмыкӏыр тыра? Пэмыкӏыр сурэтхэр, сурэт сэлъэгъурэп, слъэгъурэп. Сеплъы амоуджэ зыгои щыӏэп, амоуджэ узеплъыджэ, ауджэ щыӏэп. Сэ мыфэдэу мыфэдэу сыгупшысыжьрэ сишхьам къэнагъэу узеплъыджэ адыгэ ӏофхэм, адыгэ тарихъым хэтхэм, sözlü тарихъым, тхьакӏумэм ихьагъэу тарихъым дэ езгъэлъэгъутӏэ сэ. Езгъэлъэгъунэу зы ӏофхэрэ щыӏэн фай. Тэ слъэгъоп, тэ тлъэгъоп, о улъэгъуа? Жордыным улъэгъуа? Уянэм уиӏагъэу уитхьакӏумэджэ уита сурэт улъэгъуа? Хэкум хэкум дэсхэр илъэгъуа, тэ тлъэгъушъугъа? Зы джумхьуриетыр къэкӏуагъэ, амэ ари адыгэхэри Kurtuluş Savaşı раӏо. Адыгэхэри зао, yani зы уретым раӏо. Зыгорэхэр яшӏышъугъэп, яшӏышъугъэп. Сэри мыр сэгупшысы зэхъум сӏуагъэти, я мы къэкӏотэ кӏэлэжьэхэр къафытыгъэ ищтэ yani пэмыкӏ илъэгъунэу мыфэдэу тӏомэ, илъэгъунэу икӏ Фейсбукэр щыӏа, Ютубэр щыӏ, елъэгъу, ялъэгъу, узеплъыджэ улъэгъунэу арджэ. Амэ ежь яунэм зыгорэ еплъыт, аба? Узеплъыджэ мыфэдэу уӏен фай. Тыда сӏуагъэ. Мыфэдиз шэожьэ адыгэ шэожьэ диаспорэм нахь ины хъут. Дра илъэгъутэ мыхэр. Ар ӏоф хъугъэ сшъхьэкӏэ. Зэкӏэми мы шъэожъыехэм зэкӏэми адыгэ ӏофхэр езгъэлъэгъун фай. Елъэгъу, ӏэпэӏасэхэр тиӏ, диаспорам щыӏэу, Жорданми, Тыркуеми ӏэпэӏасэхэр щыӏ. Ама сэ сиӏофыр ары. ӏэпэӏасэхэм илъэгъу нахь яапэрэхэри щыӏ. Ама сэ сиӏофыр а шъэожъыехэм зэкӏэми илъэгъунэу ӏофхэр. Илъэгъумэ, а, мыр адыгэ ӏоф. Мыр ащ нэуж мыр fertility. Ари хъут. Ама узеплъыкӏэ, а, мыр фабэ къэкӏон фай. Шъэожъыем пае, фабэ къэкӏон фай. Ау джы exhibition-ым сыкӏуагъэ сэ. Хэкуми сыкӏуагъэ, езгъэлъэгъун пае пхъэ стыгъэхэри езгъэлъэгъу адыгэ ӏофхэр. Акрилик раӏо, акрилик ӏофхэм пае exhibition yani дунаим тет адыгэм илъэгъу. Имылъэгъухэри социал медиамкӏэ елъэгъу. Ютубымрэ Инстаграм, Фейсбукымрэ елъэгъу. Нью-Йоркми социал медиамкӏэ зыгорэхэр къатхы. Туркием дэсхэри къатхы. Икӏ осӏотэр мыр икӏ илъэгъумэ шъэожъыер а мы тэтиехэм иӏоф раӏо. Шъэожъые цӏыкӏужъыехэр ары. Мыр сэ слъэгъу раӏо. Социал медием слъэгъу раӏо. А мыр хъарзынэ янэм дэжь макӏо, янэм реӏо ки къакӏо exhibition тыкӏомэ. Езгъэлъэгъунэ тыкӏомэ, къакӏо къакӏо мыр тлъэгъугъагъэ социал медием раӏо. Ар янэр егъэлъэгъу. Ятэми раӏо мыр къэпщэфын фай раӏо. А шъэожъыем мыр амал иӏэп къэпщэфыт сятэ раӏо. Сэри къэпщэфынэу амал иӏэп, мыр осэты сӏуагъэ, ау джы шъэожъые щыӏ. Ау джы икӏ ӏофэр коллекторэр къыщэфын. ӏофэр арэп. Пшӏэрэр къимэт ирытэу коллекторыр къыщэфын. Сэ ау джы коллектор сиӏ. Яунэ ишъэожъыехэм илъэгъун пае иӏ. Къыщэфыгъ. Ар ӏофэп. ӏофэр а шъэожъыехэр илъэгъум итхьакӏумэ ихьагъэм иӏотхи мыр адыгэ, мыр сыдэӏуагъэ ӏофэр хэмыр ары. ӏомэ, сэ сиӏофэр, сэ си арт ӏофхэр бае хъугъэ сӏот сэри. Сигуджэ сирэхьатэу сэхъу, схъут. Къэнагъэхэмкӏэ тэ блэкӏмэ тэ тыкӏот, аба? Тыкъэнэтэп дунаим. Тыкъэнэтэп. Тыблэкӏын тыкӏот. Ама къэнэтхэр хэмрар. Аба? Мыхэр къэнэмэ, еплъмэ, сӏотки мыр мы ӏофхэм пае зы шъэожъые еплъы, зыгорэхэр игу къырехьэ, егупшысы. Ар изэплъыкӏэ, а мыфэдэу, мыфэдэу дэхагъэ, дэхагъэхэр тхын ишӏыт, ӏофэр тэрэзэу ишӏыт, ама ишъхьэкӏэ егупшысыт, а мыр слъэгъугъагъэ, мы ӏофым мыфэдэу, мыфэдэу щтыгъэ. Сишъэожъыер егъао. Еплъыт, дэхахэр къикӏыт. Мыфэдэу осӏон. Пхъэр игъэстэу яшӏагъэхэр тарихъым узэплъыкӏэ аборжинхэр раӏо. Австралие аборжинхэр раӏо. Ахэр машӏом зыгорэхэм тегъадзэу ар сурэтым фэдэу, сурэтым нахь ilkel раӏо. Нахь Африка примитив раӏо. Нахь эркенэу зы ӏофхэр яшӏэтыгъэ. Яхь нахьрэ нахь икӏ арт exhibition хэм улъэгъумэ зэкӏэми щыӏэ. Ахэр машинэмджэ Америкэм слъэгъугъэ сэ зы фотограф горэ слъэгъугъэ. 1876 раӏо. Тыркубзэкӏэ сэӏо ки адыгэбзэкӏэ сшӏэрэп. 1876 зы фотограф горэ сшӏагъэу электрик щыӏэп. Нахьрэ мы фэдэу зы егъэлагъэу зы машинэ горэ рашӏыгъэу Америкэм пирографи фэдэу тетхэу адыгэ инглизыбзэу ицӏэ пирографи итхэу мы фэдэу wood burning пхъэр игъэстызэу зы ӏофхэр яшӏыгъэу слъэгъугъэ. Ащ нэужи дунаем тет машинэхэр къикӏыгъэ, электрик машинэхэр къикӏыгъэ. Электрик машинэмрэ ар ахэр нахь къолае хъугъэ. Электрик машинэмджэ узеплъыкӏэ пхъэр устымэ дра дра уфай, дра пшӏэта, сурэт пшӏыта, хьауми портрет пшӏыта. Ахэр нахь рэхьатэу хъугъэ. Икӏ дунае тет ба хъугъэ. Ау джы социал медиам уихьэмэ пирографи, wood burning, тыркубзэкӏэ yakma dağlama, адыгабзэкӏэ тхьаматэхэм раӏоджэ слъэгъугъэ ӏэшӏагъэхэм пае пхъэ дгъэстынэу гъэстын раӏо. Мыхэм пае мыр тӏозэ fertility сэӏо. Мы fertility ӏофхэр нахь Тыркум özgün раӏо. Özgün. Оуер ары. Нарт нартым узеплъыджэ нартым инэхэр нартым ий, аба? Узеплъыджэ нартым ипэр нартым ий. Мыхэм узеплъыджэ ицӏэр fertility ӏофхэри сэ сиӏоф фэдэу сэӏо. Сэ сиӏофэр. Пэмыкӏым узеплъыджэ къыщытхъун тӏэкӏу. Сэ сиӏофэр ары. Fertility зы закъор fertility зы закъор тэ ти псаухэр лӏагъэхэр. Узеплъыджэ зыр fertility, зы fertility зы цӏыфэм тефэ. Афэдэу сэгупшысыгъэ. Мы фэдэу узеплъыджэ хэмэуджэ зы fertility горэ щыӏ мотив мыр адыгэ ӏофхэм къикӏыгъэу сӏо. Мыр зы цӏыф. Икӏ мы фэдэу шъуцӏэ хъумэ нахь цӏыкӏужьэу кӏэлэжьэхэр сыгу къекӏы. Мы фэдэу узеплъыджэ нахь beyaz раӏо Тыркум. Узеплъыджэ мыхэри дунаем ехыжьыгъэхэр ары. Да дунаем ехыжьыгъэхэр ары. Melek раӏо я мелекхэр. Мы фэдэу фыжьых, аба? Мы фэдэу улъэгъумэ цӏыкӏухэр иныхъут. Мы фэдэу улъэгъумэ ехыжьыгъэхэр ары. Зэкӏэ мыфэ сэ сызэплъызэ зы адыгэ сэлъэгъу. Зы адыгэр пэмыкӏым ехьащырэп. Аба цӏыфхэм. Мы фэдэу узеплъыджэ цӏыфым зыри ехьащырэп, аба? Мыхэри афэдэу fertility сэшӏэ. Ит арт exhibition пае тыкӏуагъэ ӏоф инэр Истанбул Таксимэр ары. Туристхэм едгъэлъэгъун пае. Сыкӏуагъэ, ау джы ау джи туристхэр езгъэлъэгъу. Мыхэр адыгэ ӏоф фэдэ езгъэлъэгъу. Мыхэр пэмыкӏ ӏоф фэдэ езгъэлъэгъугъэп. Мыхэр адыгэ ӏофыр ары, мыхэр адыгэ ӏофым узеплъыкӏэ адыгэхэр утлъэгъун фай фэдэу есэӏоу езгъэлъэгъу. Пэмыкӏым хэкум сыкӏуагъэ exhibition пае. Истамбулым ау джи мы фэдэу тэ хасэм Багъларбашы хасэми Üsküdar kültür merkezleri ау джы хасэм фуаехэми ау джи езгъэлъэгъу. Пэмыкӏ Аврупа раӏо Аврупами езгъэкӏуагъэу ау джы слъэгъугъэ ама Америкэм зи сыкӏуагъэп. Жорданым ве ау джыхэм зи сыкӏуагъэп. Афэдэми зэ зэ тыкӏон тимурад тэ Истанбул къэткӏуахьэу Истанбул къэткӏуахьэу икӏ къытеуагъэ зы Бурса оферти офер ау хъумэ ау джы зы exhibition горэ тшӏыт. Сэ симурад иншаллах хъун афэдэу сигу илъ. Икӏ мы чӏагъэр сурэтхэр коллекторхэм кӏот. Ар пэмыкӏ. Мы ӏофхэр зы музеем фэдэу зы симурад сиӏ. Зы музеем фэдэу Истанбул щыӏэу. Тэ ти сэ сиӏофхэр езгъэлъэгъун паеу нахь цӏыкӏоу, нахь кӏомэ нахь инэу тшӏэу зы музей фэдэу зыгорэ сыфай. Сэгупшысэ тафэдэ тшӏыта, тра тшӏыта, тафэдэ хъута. Ау джы сэгупшысэ. Ама ари хъут сэшӏэ, сигу илъ. Икӏхэр хъугъагъэмэ ари хъут фэдэу сэшӏэ. Yani сшӏэрэп сэлъэгъу. Афэдэ, афэдэ сэлъэгъу. Истанбул чӏэм паеу Истанбулыр internasyonel şehir. Internasyonel metropolitan раӏо. Хэмэу джы дэс цӏыфэр ау джы музее музем музер елъэгъу. Ау джы музе. Мы фэдэу музе фэд щыт зэкӏэми щыт ама зы адыгэхэм паеу культурыр игъэлъэгъурэр музехэри щыӏ адыгэр. Щыгъынхэр, къалпахэр, къамэхэр, ау ахэр ар сӏорэп сэ. Contemporary раӏо инглизджэ, инглизыбзэ. Contemporary çağdaş сурэт афэдэхэр, чӏагъэхэр езгъэлъэгъунэу Picasso'm İspanya'm ondan sonra Dalim игъэлъэгъурэр музеем фэдэу зыгорэ. Цӏыкӏу ины. Цӏыкӏу хъумэ хъут. Ама аукӏэ къэкӏодэр осӏон къэкӏодэр студент еджэхэр къэкӏот я илъэгъут я иӏот. Адыгэ адыгэ мыхъугъэхэр ари къэкӏотыхэба? Къэкӏомэ еплъыт. Мыр дра, мыр къикӏырэр дра риӏот. Иджэт, еджэт. Еджэт. Еплъызэ иӏот мыхэдэ я мыфэдэ раӏотыгъэ. Черкес раӏотыгъэ, адыгэ раӏотыгъэ. Мы адыгэхэми ӏофхэр мыфэдэу Çağdaş, мы фэдэу contemporary щыт. Мы ӏофхэри тлъэгъугъ. Фэдэу риӏомэ, сэ сиӏофыр тэмэм. Сэ симурадыр къэкӏуагъэ. Тигу илъ имурадэри Тхьэм къытитын иншаллах.